Owa koneka ngaa kutya omuntu oho vulu okwiiyoga omupya kungoye mwene? Oto vulu okwiiyoga omupya ngoye mwene to longitha omikalo tadhi landula mpa. Oto vulu okwiiyoga omupya ngoye mwene uuna to iyogo nevi lyomuzizimbe goye. Oshikwawo, kala ho penduka ongula onene to ka dhengwa kombepo yongula onene. Aantu yopaife ndishi omwi ininga kutya anuwa ohamu tila uutalala. To meneka ongula onene e to yi pondje e to ka dhengwa kombepo yongula onene. Oshikwawo, kala ho ka tsakaneka etango. Okutsakaneka etango hangweye to pitililwa ketango mondunda. Etango shi tali piti nali ku adhe wu li pondje. Oonte ndhiya dhuuyelele shi tadhi minikile nadhi ye kolutu lwoye. Ngoye mpa wa thikama wu li oto tumbula sha momutima goye. Oto iyogo omupya. Aawambo aluhe ohaya kala taya nyenyetele aantu shampa taya pitilwa ketango mondunda kutya kaana ngoye ho pitilwa ketango mondunda oto ehama. Oshikwawo, oto vulu okwiiyoga omupya goye ngoye mwene to longitha omulilo gwetu gopashiwambo. Ya ee-inbox dhimwe nee ndhi handi mono oho adha ngaa omuntu ta pula aaye mepulakeneni aaholike onda hala okuyelitha mpano kutya ngaye kandi shi omuyakuli gopashiwambo, kandi shi omuprofeti, kandi shi omuyakuli gwiihemba, I'm just a heritage consultant. Omulilo goshithonono oshitalala, oshikuni ngaa sho shoshithonono sho opo sha tetwa sho, ethimbo ngaa ndi tali tulwa poshinyanga manga oshitalala, huhulukwa omulilo ngo goposhinyanga, fumina oluthi ndoka loposhinyanga, otagu ku yogo ontsa. Oshikwawo, oto vulu okwiiyoga omupya ngoye mwene ngele ho dhiginine egalikano neidhiliko. Eidhiliko kayi shi owala anuwa oto idhilike iikulya. To kutha oshiwike sheidhiliko megumbo lyoye. To idhilike nee oluhoko, to idhilike nee oontamanana, to idhilike nee ongeyo, to idhilike okunwa iikolitha, to idhilike nee iinima ya nika omilalo. Sho nee to kala to galikana ngawo, galikana nee to longitha shimwe shomeshito. To longitha omagadhi getu goomono, to longitha omagadhi goontanga to gwaya mohanga. Oshikwawo okulongitha omeya getu gomvula. Aantu oyendji inaya simaneka omeya gomvula. Omeya gomvula omeya ga simana nayi, otaga vulu oku ku yoga omupya. Oshikwawo okulongitha iihemba yetu yopashiwambo mokwiiyoga. Haaluhe wa pumbwa oku ka yogwa omupya, omupya gumwe oto gu iyogo ngoye mwene. Aantu kaleni mushishi kutya okuyogwa omupya kayishi owala anuwa wuna mpa wa lyata to ka yogwa omupya. Omupya gumwe otashi vulika ala shaashi wa ninga aantu nayi ndele ino ya pa ombili. Wa pumbwa ala oku ka gandja ombili kaantu ndele aantu etaya kala ya mbilipalelwa, iinima yoye tayi tameke tayi ende nawa monkalamwenyo. Okudhimina po aantu shaashi thimbo limwe ngele owuna omutima gu udha okwaahadhimina po, iinima yoye otashi vulika yi kale itayi ku endele nawa. Okugalulula uukumwe nombili nenyanyu nounity megumbo lyoye. Aantu uviiko kutya okuyoga omupya oto ikutha omipya ndhi dhe ku landula. Tate Kalunga moohapu dhe nawa okwa popya kutya vihii ndje, mu tale ngele itandi mu holele iinima iinene. Oshampa ashike to shi ningi nomutima gu udha ombili, omutima gu udha uukwashili nomutima gu udha enyanyu. Ino shi ninga to italikitha.